Servus, Leit, ich bin's wieder, eier Loichel und euer Baba. So, mir san ja jetzt wieder beim Grundgesetz. Ja, beim Nummer 8. Ja, das heißt schon mal richtig. Das ist ja schon mal etwas. Ja, schon. Ja, werd schon, werd schon. Und wie heißt das? Sag es bitte. Also, das 8. boarische Grundgesetz lautet: Ma redt ja net, ma sagt ja nur. Erst einmal bitte die Übersetzung wieder für unsere hochdeutschen Freunde. Man redet ja nicht, man sagt ja bloß. Ja, genau. Aber das verstehe ich nicht. Reden und sagen ist doch das Gleiche. Na, das ist wie bei meine Breeder. Die sagen doch einmal, sie wollen ja nicht lästern, aber. Also, die lästern ja net, die sagen ja nix. Weißt schon? Ja. Die reden ja net über den, aber sie sagen ja nur. Ach so, also heißt es, ja, ich möchte ja nicht drüber schlecht reden, ich mein ja nur. Ja, genau. Jetzt habe ich es verstanden. Ja, weil seine Meinung, die muss man schon sagen, oder? Ja, ja. Ja. Und jetzt nochmal, dass ich es verstehe. Ma redt ja net. Ma redt ja net. Ma sagt ja nur. Ma sagt ja nur. Ja, bloß. Jetzt hab ich mich schon wieder verredt. Ja, zefix, einen neuen Fehler nach dem anderen mach ich heit. Mir fehlt mein Moss. Hab ich das schon gesagt mit dem Nockherberg? Na? Was ist mit dem Nockherberg? Muss ich da hin? Nein, eben nicht, die haben dich abreserviert. Ach Gott sei Dank. Ja, weil du hast ja total geschwächelt. Ja, ich Und jetzt haben wir auf Bierentzug, Bierentzug. Gott sei Dank. Und so mach ich lauter Fehler. Fix, nur, ja, nur mal. Weißt was? Ich bin der Papa und du bist der Läusel. Ja, hoffentlich das nächste Mal wieder mit der Masch. Also nachher, servus. Servus.